Bula vinaka, Bill Fiji here. Dua tale na recording lailai e dua tani valelei koqo, nuitaka ni na veivauqeti vei kemuni o ni na vakarorogo tiko. Na inaki ni koya oqo, oya me rawa ni uqeti vei keda na tu i vale, na noda marama, vakabibi vei kemuni na gone yalewa ni tiko i vale, kakua ni vakalesuya na gauna na raica tiko na Facebook ena kena ivalavala eso tu, eso na ka vaqo e rawa ni da vulica, vakayagataka na medium qori, me rawa ni o vulica eso na ka vaqo. Na tutorial tu ena YouTube qo e volivoli na neitou na, kei rua ga na ka e voli qo, na wa, raica, na kula vata kei na kena icula. Raica na mawe ni liga mai vakatovotovo tiko kina i vale. Dabeca tiko sa oti qo e ka ono beka se ka lima ni pom-pom e cakava na neitou na, sa maqosa sara qai sa totolo, makututaka o koya na nona vulica toka na veika lalai oqo. Nuitaka ni na rawa ni vukei keda, vei kemuni na marama, rawa ni ra bolei o ira na gone yalewa. Raica na irairai ni pom-pom qo, qo e caka vei dua, koya gone taudua vei iratou na luvequ, ulu levu tiko, rau le rua. Qai caka qo me veiraurau kei na uluna. Rairai vinaka, qo na ka da dau volia tu na sitoa. Ia, caka tu ga i vale. Me vukei keda, kila levu na noda cakacaka ni liga na iTaukei sa yali yani baleta ni da sa sega ni qai vakamatautaki keda ena kena pasitaki sobu mai na ilavelave se ena kena ivalavala se ena kena cakacaka ni veika oqo. Kalougata oqo ni se caka tiko na veisoqo se tiko na ibe e rawa ni da kauta baleta ni ra tiko o ira era se talia tiko na ibe vaqo vei keda. Au sa vakasama tiko kevaka eda na sega ni qarauna, dua na siga eda sa na voli ibe e Rups, ko na ka palasitiki ya, meda sa kauta tu yani ena vanua ni soqo kevaka eda na sega ni qarauna na veika oqo. Baleta era sa qase tiko yani o ira era tali tiko, dua na siga era na yali yani. Kevaka era na wele tiko na gone, rogoca, vakaukauwa tiko na vuli, ena yali na veika kece oqo. Sa dua na kawa vakaloloma o keda na iTaukei meda sa yali. Raica oqo, vakayagataki toka ga ya, me caka toka ga ena bini, practice taki toka na pom-pom ya. Oqo sa tekivu vakatovolei sara vei na ibe. Sa dua na ka na kena matalau na lomaqu na noqu raica tiko neitou na ni cakava oqo. E dua na ka noqu vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni solisoli oqo. Io, ka kece vakatovolei oqo sa dabe rawa sara e lima na matana, vo tale e lima me 10 na mata ni ibe oqo ni kula. Vinaka vakalevu na vakarorogo. Bill Fiji, Doodling to Inspire, dua tale na kena ituvatuva dua tani valelei vei keda nikua. Me bolei tu ga na noda bula na iTaukei. Vei keda o ni vakarorogo tiko, tiko na noda tabana, Fiji Art Council. E tiko tale ga o ratou na veitabana tale eso ena matanitu era maroroya tu na noda itovo kei na noda iyau, na cakacaka ni liga vakaoqo me baleta na kawa iTaukei. Vinaka vakalevu.